Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Россия коньдэтын улосъёслы висъяськись юрттэтлэсь быдӟалазэ будэтыны кулэ. Сыӵе куронзэс вераны чаклало Удмуртилэн Кун Думаысь депутатъёсыз бюджет сярысь федерал катлэсь ӵектоссэ эскерыку. Журналистъёсын пумиськоназы Кун Думаысь депутатъёс Валерий Бузилов но Алексей Загребин озьы ик веразы «Жилище» федерал программая кылдэм сюлмаськонзэс. Бюджетлэн ӵектосаз солы чур висъямын, но уксё чакламын ӧвӧл. Нош шаерамы со улсын нылпи сад но школа лэсьтыны кулэ. Программалэсь ужзэ азьланьтоно, шуо депутатъёс. Та ужпумез соос ӝутыны дасясько бюджетэз эскеронлы сӥзем кивалтэт час улсын. Кун Думаын со 12-тӥ коньывуонэ ортчыны кулэ. Гурт школаосы егит дышетӥсьёсты кыскон программалэн ужез выльысь радъямын луоз. Со сярысь вераз кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Али быдэсъяськись программа югдурез умоятыны уг быгаты, шуиз Муталенко. Программая чаклам одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэтлэн быдӟалаез туала егитъёслы уг тупа, со сокем пичи. Тодады вайто, ӧнер дышетсконниосты йылпумъям егит ӧнерчиослы гурт школаосы мынэмзы понна 40, 60 но 80 сюрс манет куинь ар ӵоже сётӥське. Вице-премьер оскытӥз, гуртэ кадръёсты кысконъя программаос матысь дыре ини воштэмын луозы. Туэ выль дышетскон ар азьын быдэс гуртэн ӝутскизы школазэс утён понна Шаркан ёросысь Кельдышын улӥсьёс. Школазы малокомплектной лыдъяське, куашкан калэ вуэмын. Палэнэ ветлытозь пиналъёсмы покчи классъёсын ке но, гуртамы мед дышетскозы, шуизы соку анай-атайёс. Школа, гурт кивалтӥсьёс ужез радъяны оскытӥзы, нош ужбергатӥсьёс кулэ материалъёс висъяны дась луэмзэс веразы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Юлия Кардопольцева нылпиосыныз куддыр ӵош школае мынын тупа. Ачиз татын пӧраськись луыса ужа. Данил но Аня покчи классъёсын дышетско. Шаркан ёросысь Кельдыш школа малокомплектной нимаське. Татын туэ 13 пиналъёс дышетско. Нош дышетскон ар кутсконын ай кышкытлык вал школаез пытсан ласянь. Нош нылпиосты артысь гуртъёсы нуллыны. Жаль соосты отӥе палэнэ келяны. Висьыны но мар но кутскизы ке, татысь кутод но нуод-а, палэнысь уд ну, серло гуртэм уд мыны ведь. Туэ оштолэзе школае эскерон вылысь ӧтемтэ куноос вуылӥзы, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соку соос туж трос предписаниос гожтӥзы. Воштоно-тупатъяно ваньзэ: выжъёсты, вӧлдэтъёсты, борддоръёсты. Таиз классмы милям и спортзалмы арестовать каремын ӧй вал, что татын дышетскыны уг яра шуыса. Собере 14-тӥ пӧсьтолэзёзь со предписаниосты ми быдэстыны кулэ вал. Сотэк бен школамес пытсалозы шуыса. Соку школазэс утён понна быдэс гуртэн ӝутскизы: школа, гурт, возёс кивалтӥсьёс, ужбергатӥсьёс, анай-атайёс. Кин маин но кызьы быгатэ юрттӥськыны басьтӥськиз. Одӥгез ужбергатӥсь пиломатериал ворттӥз, мукетыз краска, кортчог вуттӥз, гурт возёс уж асьсэ ыстӥз, анай-атайёс трос мукет ужез быдэстӥзы. Весь вань выжзэ но воштӥмы прямо все, нылкышноос. Поттылӥмы, пиослы юрттӥмы, мамаос, папаос ваньмыз лыктӥзы, тани та стенаосмес весь ваньзэ красить каризы, юрттӥзы мамаос. Милям али залмы, по-моему, мон поннам, как обычно, городын шуо, евроремонт. Милемлы но евроремонт потэ, та туж чебер потэ. Об шуэм кадь, но нырысетӥ куарусёнлы Кельдыш школа выльдэмын-тупатъямын вал. Гудырикошконэ нош ик вуылӥзы таяз радэ ини витем куноос, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соку соос гуртоослэсь быдэстэм ужзэс ушъяса кошкизы. Нош тужгес но бадӟым дунъясьёс луизы асьсэос пиналъёс. Нырысетӥ куарусёнэ выльдӥськонъёслы паймемзэс ватыны ӧз быгатэ. Выльдэм спортзалазы шумпотыса шулдыръяськизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Шундыкар — быдэс ар». Таӵе ним улсын «Шунды» огазеяськонысь азьветлӥсьёс удмурт пиналъёслы сӥзем лагерь сменаез паськытатыны чаклало. Валтӥсь ужпум — Шундыкарын тросгес нылпиос тодон-валан басьтыны мед быгатозы. Та нуналъёсы пӧртэм ӵектосъёс кылдытӥсько. Бӧрысь дэмланъёсты огазеяса Элькун тӧроен пумиськон ортчоз. Пумиськонъёс, ёросэ потанъёс, пиналъёс доры, сыӵе вань малпан. Мукет малпан, кудзэ али верало Игорь Васильевич Краснов, верам, сое финно-угор смена кароно шуыса. «Аптеки Удмуртии» предприятие ыштонъёстэк ужаны кутскоз ӝыны ар ортчыса. Сыӵе чакланъёссэ шараяз кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Солы азьвылгес кризислы пумит менеджерлэн ужез оскемын вал. Муталенко «Фармация» но «Аптеки Удмуртии» предприятиослэсь югдурзэс тупатонъя радлык кылдытон бордын ужаз. Коньдон ласянь ужъёс ӧжытак тупазы, табыш поттыны кутском вуоно арын ини, вераз Муталенко. Соку ик аптекаосты вӧлмытон уж но кутскоз, нош али ужасьёсыз уз ворсаське ни, оскытӥз со. Куарусёнэ элькунамы 340 литр вир люкамын. Вир басьтонъя элькун станциысь бригада ортчем толэзь ӵоже 11 ужрадъёс ортчытӥз. Гематология станция вуылӥз Сарапул, Шаркан, Грах ёросъёсы но Октябрьской каргуртэ. Озьы ик вир басьтон уж нуиськиз Ижкарысь радиозаводын, мотозаводын, педагогикая колледжын но мукет огазеяськонъёсын. Туннэ вир басьтӥсь ӧнерчиос ужазы Воткинскысь ёрос эмъюртын. Коньывуон толэзь ӵоже эмчиосын бригада озьы ик ужалоз Ижкарысь вузкаронъя но экономикая техникумын, техникая Калашников нимо кун университетын, Сарапулын, Дэбесын но Эгралан. Туннэ Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «Изучаем Удмуртию» нимо интерактив конкурс ужзэ мытоз. Со улсын котькуд вирнуналэ школаын дышетскисьёс Удмуртилэн историезъя но культураезъя визьсынанъёсы пыриськыны быгатозы. Юанъёс музейлэн выставкаосыз, лекциосыз вылэ пыкиськыса кылдытэмын луозы. Вашкалаез кибашлыослэн туала ужъёсазы. Дэбесысь кибашлыослэн юртазы кык дауръем ӝӧк лэсьтон амалъёс вылэ пыкиськыса выльзэ кылдытон борды басьтӥськизы. Вуыны кулэ со интыысь кибашлыослэн юртсылы 25 ар тырмонэз пусъёнлы. Али юбилейлы дасяськонъёс мыно. Та ӝӧк кибашлыослэн юртысьтызы тужгес дуноез экспонат, солы ог 200 ар ни. Дэбес ёросэ Санкт-Петербургысь интеллигенци семьяын ваемын вал. Кибашлы Николай Иванов али ӵапак кык дауръем ӝӧклы быдэсак укшась выльзэ ӝӧкез кылдытон бордын тырше. Сое юбилейлы вуттыны кулэ. Как в старые времена мастер это делал, потому что таких станков у них не было. Они практически больше-то вручную, наверное, делали. Туннэ Дэбесысь кибашлыос ужало 16 ӧръёсъя. Одӥгез данъяськымон удыссы — вандэм пулэн пужыосыз вылын суредаськон. Нырысьсэ та амалэз ӵапак татысь кибашлыос азинтыны кутскизы. Ортчытъяськомы мастер-классъёс, али кутскизы ини сыӵе ужен ужаны мукетъёсыз но юртъёс. Ну, соос сыӵе пичильтэк гинэ сувенирной продукциос лэсьто. Нош бадӟым картинаос лэсьто милям гинэ мастеръёсмы. Кибашлыослэн вань ужъёсазы удмурт лулчеберетэз азинтон пыӵамын. Йӧскалык шӧмъем перепечъёс, гын сапегъёс, мунёос вылӥ дунъет басьяло Россиын но кункож сьӧрын ортчылӥсь конкурсъёсын. Таосызлы огкадьёсыз ӧй вал «Рукотворные игрушки России» конкурсын. Отысь лауреат ним басьтыса бертӥзы. Таӵе тань мунёосы ярало. Таосты ачим ик мон малпай. Ну, куро мунё, конечно, со хоть кыӵе калыклэн со вал, со кытын куро будэ, ю-нянь вань, со мунёос лэсьтэмын вал возь вылын ик, ой, шуод но, а тӥни таиз художественнойгес вылэм-а, мар-а шуод но. Таиз соос туж мусоесь, мусоесь, пичиесь, мынам внукъёсы ик кадь пото. Дэбес кибашлыослэн ужъёсазы Сибирь тракт вылын улон-вылонлэн аспӧртэмлыкез но шӧдӥське. Тужгес но пусйымон со дӥськут вуронын. 10 пӧртэм коллекциын ни костюмъёсы. Со костюмъёс чисто басмаосыз но мукет, и вуремез но юн интересной. Каждый дэремлэн мукет вуремез, вандэмез. Даже куэмез, можно шуыны, одӥг кадь прочь басма ӧвӧл. Али кибашлыослэн юртазы юбилейлы дасяськон ужлэн тужгес кысык вакытэз. Котькуд ӧр маин ке выленыз паймытыны кулэ. Вуриськисьёс юбилейын дэремъёсын коллекцизэс нырысьсэ возьматозы. Одӥгез ужзы туннэлы дась ни. Анастасия Тутаева, Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Юбилейзэ пусйыны дасяське Удмуртиысь калык артист Геннадий Бекманов но. Учкисьёс понна со нырысь ик Йӧскалык театрысь артист. Уноя спектакльёсын валтӥсь рольёсты шудэ. Собере со кырӟась, солэн гожтэм, быдэстэм кырӟанъёсыз вӧлмемын шаерамы. Котырес лыдпуссэ дано артист учкисьёсыныз но кылзӥсьёсыныз шуркынмон толэзе пусйыны дасяське. Валаса но ӧй вутты, кызьы озьы мыным 60 тырме ни шуыса. Тазьы нош ласянь учкиськод, но мар лэсьтӥд кадь, но мар лэсьтӥд, номыр но лэсьты кадь. А со мында арес ини. Соин ик али туж-туж кужмо ужасько, туж, кызьы шуисько, тани, кырӟан гожъясько, рольёсты шудӥсько, сыӵе мылкыд умой. «Элькуновиденилы» берпуметӥ дасяськонъёс. Матыктӥсь арнянуналэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн павильоназ удмурт кырӟанъя вожвылъяськонлэн быръён люкетэз ортчоз. Туннэлы ёросъёсысь но бускель улосъёсысь 15 пала вазиськон кутэмын. Кин ӧз на вутты, дыр ӧжыт ни арня пумозь. Элькуновиденилэн кыкетӥ люкетэз ортчоз Ижысь Угас лулчеберетъя дворецын. Тужгес усто 10 кырӟанэз быръёз ёросъёсысь ыстэм адямиослэсь кылдытэм жюри. Соос куара сётыны быгатозы быдэс дуннелы тодмо Евровидение вожвылъяськонын сямен. Котькуд кырӟасьлы асьсэлы сяна. Элькуновиденилэн финалэз нош ортчоз «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз 4-тӥ шуркынмонэ. Таяз радын кылзысьёсты йылпумъян люкетын дунъялоз жюри, профессиональный жюри шуиськомы, кудӥз кылдытэмын луоз, ну, тодмо кырӟасьёслэсь, тодмо гожъясьёслэсь, со адямиослэсь, кин быгатэ вала но, быгатэ зэм но дунъяны кырӟаны устолыкез, гожъяськыны устолыкез. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмес учке туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.